Джигитликден, акъылдан толгъан ётю эм башы, джаш эсе да баш болгъан миллетни тулпар джашы. Басхан пари Минги таугъа ёрледи, Саркъытланы Алан болду аны сыйлы джолдашы. Багъалы ас-аланчыла, билгенигизча, бюгюн бир джыл толгъанды Басхан парини Минги таугъа чыкъгъанына. Ол зат тарихибизни джарыкъ бетлерини бириди. Ол бетни да автору бизни багъалы тенгибиз Саркъытланы Алан болгъанды. Хар миллетни кесини хорлам кюнлери болгъанча, хар адамны да кесини хорлам кюнлери барды. Бу кюн а Аланны хорлам кюнюне саналады. Ол себебден джюрегимде къаллай бир джылыу бар эсе, аузумда къаллай бир сёзюм бар эсе, ала бла алгъышлайма сени, багъалы тенгим Алан. Быллай кюнлерибиз кёб болсунла, сенича джашларыбыз да кёб болсунла. Миллетни историясы ма алай джазылады. Азчыкъ, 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 азчыкъ. Кимден эсе бирден хазыр историяны бу менме деб айталмайды бир къабыл этгенча. Сен этген зат, сени хорлам кюнюнг болгъанча, ол да миллетни хорламыды. Сенича джашланы этген затлары бары да бир-бирге джыйылалла да, сора аны бла миллетни да историясы джазылгъан этеди. Аллах кишини историясына да керекли этмесин, кесибизде болгъан затла кесибизге джетелле. Аллах быллай кюнлени да кёб этсин. Тынгылагъаныгъызгъа сау болугъуз, джашла, къызла. Энтда да быллай кюнледе тюберча Аллах насыб этсин. Я в горах свой путь начинаю, ой, Ворайда. По глухим ущельям петляю, ой, Ворайда. Нелегко расстаться с горами, ой, Ворайда. Но вперёд бегу я упрямо, ой, Ворайда. Эй, вода моя хрустальная, эй, дорога моя дальняя, эй, ты, дружба моя давняя. Дружба с горами, дружба с полями, дружба с садами, Ворайда.